Nɛr malä kɛ nhiam. Kä nath diaal tin kɔn tin ba ruacni ba kä liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn walɛ cäŋ kä 18 kä pay bäŋuan, ruɔ̱n 2025. Jɔw banɛ kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ ce̱tkɛ mɛ ŋäc kɔn ɛn wän. Ɛn dämandun ni Cäŋ Kuɔth Nyak. Ruac ɛ ba lat gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac kɛ rik tin kɔn tin ca rɔ yɛn la̱t. Kɛn kɔn wä kä rik tin bɛc bɛɛc tin kɔn tin ci tuɔɔk. Kɛnɛ kɔn tin kɔn ti la Nuääri. Canɛ kɔn ruac nɔ kɛ kui̱ Doctor Riek Machar, kɛ cäŋ luɔkdɛ, ɛnɔ ruac in ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, ci na ruac kɛ cäŋ ɛn daanɔ ba jɛ luk kɛ jɛ. Cäŋ ɛn ba luk Doctor Riek Machar, then bä jɛ nyuak a yɛ kɛɛl. Doctor Riek Machar, kɛ jɔw ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö jɛn ba jɛ luk. Kiɛ ba lukdɛ ba jɛ tok. Kɛn nɛy da̱ŋ bärɔw tin kɔn in cakɛ yɛn kɛɛl. Ni kɛ kɔr pɛn da̱ŋ bäkɛl tëë kɔn. Ɛ rɛy yɛn kɛ mëëdan cakɛ yɛn kɛ jɛ. Then kɛ kɛn kɔr da̱ŋ bäkɛl ti ca guic ɛn ɣöö kɛn bikɛ wä rɛy luɔk. Ca lukdiɛn ca lat ɛn ɣöö ba luk ɛmɔ ba jɛ yiath piny. Kɛ cäŋ kä 22 kä pay bäŋuan, ruɔ̱n 2025. Ɛn walɛ jɔɔcɛ gua̱a̱n ɣöö cäŋ kä 18 ɛn walɛ kä pay bäŋuan, cärɛ mi ci duɔth kɔn kɛ ni̱n da̱ŋ diɔ̱k, ci dee kɔ lar nɔ ni̱n da̱ŋ ŋuan. Kuɔn pay mɛ diɛw jɛ tëëkɛ 31. So mi tëëkɛ 31 kiɛ tëëkɛ ni̱n 21. Nyuɔth jɛn ɣöö dee luk ɛmɔ dee jɛ luk kɛ jiɛc lat tin bee. Kiɛ dee kɔn lar ɛn ɣöö, okay, cärɛ mi tëëkɛ 30. So ba luk, sorry, ba luk actually ci duɔth ni ni̱n da̱ŋ diɔ̱k. Ba luk kɛ Monday, jɛn Monday in bee. So tëëkɛ 30 day. Ɛn luk ɛmɛ ba luk kɛ cäŋ 23, kɛ cäŋ 22 kä pay bäŋuan. Luk mi nyothɛ gua̱a̱n ɣöö Riek Machar, ca jɛ yiɛn kɛ duerɛ, kiɛ ca jɛ yiäk, kiɛ ca jɛ cäkikä. Ŋäc kɔn diaalɛ, ɛn raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n rɛy wec kä South Sudan, ɛnɔ ŋäc kɛnɛ gua̱a̱n ɣöö Riek Machar ɛ innocent. Jɛn ca jɛ cäkikä, ca wi̱cdɛ yio̱c ti ŋuan, ɛn ɣöö jɛn ɛ jɛ ramdan ɛn mɛn tuɔɔk ko̱r, ni kɛ pay diɔ̱k ëëdan mëë ci Nuɛr White Army cikɛ yiëëth, kɛ dec ni Kiir Mayardit la dec ni ja̱a̱ni. Gua̱th ëëdan mëë ci ko̱r mëë cɛ tuɔɔk ci kɔn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ca Riek Machar ca yiɛn kɛ kui̱c ɛmɔ. Ɛ banɛ ruac kɛ kui̱dɛ go̱l kɛn ɛmɔ ni walɛ. But right now, luk Riek Machar ca lat rɔ nɛy tin kɔn tin dɔ̱ŋ, ca Riek Machar ca kɛ cäkikä. Wa kɛn nɛy tin nhiam tin kɔn tin bi kɛn ruacnikiɛn i̱ kɛn kɛ gɔ̱r kiɛ evidence-nikiɛn, tin kɔn nyuɔth ɣöö ci Riek Machar cɛ duer cɛ jɛ la thuɔ̱k bi kɛn kɛ naŋ rɛc ba kɛ present nhiam naath and then ba kɛ nɛn. So mi nyuɔth ɛ gua̱a̱n ɣöö kɛ cäŋ 22, ci duɔth ni da̱ŋ diɔ̱k ɛn tämɛ. Ci duɔth ni, yes, sorry, ci duɔth ni da̱ŋ ŋuan. Bɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö ba court case, trial duŋ Doctor Riek Machar ba jɛ dhil tok. So mi go̱r, diɛw jɛ go̱r kɔn diaal bä kɔ bi kɔn in koci kɛn lat in ɣöö ba jɛ lɛl publicly, ba jɛ liŋ ni diaal in hearing. Bi kɔn mi daan lɛ rɔɔdɛ banɛ jɛ liŋ kɔn diaal. Ɛ yiendɛ, mɛn ba luk kɛ jɛ ban jɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö nɛnɛ Riek Machar, duundɛ mɛn daan yian kɛ jɛ. Ciɛ duer mi cɛ lat, thilɛ duer mi cɛ lat. Yian kɛ jɛ ko jɛn ram mi mɔ la Nuɛr, a wa jɛn ɛŋu mi cɛ Nuɛr cikɛ control. A wa Nuɛr ɛ kɛ na̱kɛ, kɛ ci rɔ̱diɛn gaŋ, ji̱n mi ci rɔɔdɛ gaŋ, ba dhil jiäk ɛn ɣöö ji̱n ɛ ji̱ ram kɛl, mi lo̱k ɣöö bi South Sudan bɛ tekɛ mathiom. Mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö nɛ mɛ Riek ɛlɔ̱ŋ. Ji̱n, mi ba i̱ mi nɛ gua̱thdan ti thi̱n diɛw jɛ ɛn tämɛ. Cäŋ ba bi kac ni ji̱, cɔk diɛw jɛ ci dee wa̱a̱ny. I̱ wa ji̱n cu rɔɔdu kuath inɔnɔ, kiɛ cu rɔɔdu defend. So kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n thilɛ inɔ la lar ni ɣöö ji̱n ku rɔɔdu defend cɛ dee mi tuɔɔk. So ɛn ɣöö ci Nuɛr ci rɔ̱diɛn gaŋ rɛy wi̱c kä Nasir bikɛ nyieny kɛ dec ni inɔnɔ, ɛ raydiɛn kä ɣöö dee kɛ rɔ̱diɛn defend. Ca ni ɣöö lia̱a̱ i̱ cɛ jiäk, lia̱a̱ jiäkä. Kä mi cakɛ ni kɛ mɛn Nuɛr mɔ wuni kɛn i̱ ti cuɔp kɛ 30 tëë wi̱c rɛy nhial bokɛ kɛ. Na mɛni thiaŋ jɛ kɔ liŋ bä ni ɣöö cikɛ bo̱k, so kulɛ la ŋu ŋot ɔni. Duundɛ ɣöö thil ram mi ca min thiec kɛ ta̱a̱ŋdan li̱w na kɛ jɛ. Duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë ci ko̱r jɛ tuɔɔk jɛ rɛy wi̱c kä Nasir jɛn mi kua Riek Machar kual yɛn kɛ jɛ mɔni ɛ ja̱a̱ŋ. I̱ kɛn Riek Machar jɛn ramdan jiök Nuɛr White Army ɛn ɣöö yɛn i̱ wiaa nyieenyɛ kɛ ni kɔ la dee ni SSPDF. Riek Machar ti gɛn i̱ cɛ jɛ thop kɔ cɛ wä rɛy wi̱c kä Juba kɛ go̱r kɔ bi mal bɛ ben. But ca jɛ lo̱k Kiir Mayardit. So mi ci nɔmɔ ɛn tämɛ, bia ŋa̱c ɛn ɣöö Riek Machar ba lukdɛ ba jɛ tuɔɔk cäŋ 22. Kä pay 4, ruɔ̱n 2025. Ɛ banɛ cuɔ̱ŋ gua̱a̱th mɔni kɛ jɛn ɛmɔ. Canɛ ku ben kä lɛr jiɛth kä lɔaac ɛmɛ. Lɛr jiɛth kä lɔaac ɛmɛ tuɔɔk rɛy wec kä Juba. Tuɔɔk kɛ gua̱a̱th ëëdan mëë ca Riek Machar ca jɛ yiɛn kɛ jɛ. Riek Machar mëë yian kɛ jɛ, ca bodyguard ni kɛ diaal ca kɛ yiɛn. Ca kɛ yiɛn kä Tiger Division Prison, kiɛ duel yiɛn kɛ mɛn te Tiger Division thi̱n. Tha̱a̱ŋdiɛn ka kä Blue House, dee kɔn lar la Blue House jɛn gua̱thdan di̱t ni jɛn mɛn yian kɛ nɛy diaal thi̱n. Ɛn wen ɛmɔni yian kɛ naath thi̱n i̱ tin kɔn ti la kumɛ SPLA-IO. Ɛn Blue House ɛn a go̱r jɛn ɔ dee thur dee jɛ nyuak a yɛ kɛɛl kɛ gɔaa bia jɛ ŋa̱c ɛ ŋu tuɔɔk ɔni. Blue House ti nɛy ti ŋuan ti kɛ thi̱n, more than 100 people kä ti la ji̱ kumɛ SPLA-IO, ti ca yiɛn wal kɛn ti pay yiɛn thi̱n. Ti kɛ thi̱n. A gua̱a̱ yieen kä mi yian kɛ naath thi̱n, so ŋäc kɔnɛ. Ɛnɔ, ɛn ɣöö mi ji̱ ram mɔ mi ca guic ɛ Kiir ɛn ɣöö ji̱n ci duer ci jɛ la̱t. Ɛ ba ji̱ dhil yiɛn ɛn wɛn ɛmɔni. Gua̱a̱ mi bec bec, mi na̱k kɛ naath thi̱n, ɛ kum Kiir Mayardit. But na̱k kɛ naath kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca ŋäc kɛ jɛ kɛ ɣöö kɛn ku kɛn naath ku kɛn kɛ torture rɛy ri kɛn ɛmɔni. Ram kɛl kä kumɛ SPLA-IO. Ɛ rɛy duëël ɛmɛ mi bä nyuɔth yɛmɛ. Ca ku lat ɣöö jɛn dee ra cär mi ɛ Tiger Division jɛn gua̱a̱r dan dɔ̱ŋ ɛ moc rik thi̱n. So duëël ɛnɛn yɛn ɛmɔ jɛn duëël dan ɛn, mi nak naath rɛy wi̱c kä Juba. Nɛy tin kɔn, tin la Nuääri, amäni do̱r in kɔ̱kiɛn. Nakä kɛ thi̱n ɛ rɛy duëël ɛmɔni. Na. Duëël nɛn yɛn ɛmɔ ciɛ duëël malä. Ɛ duëël rikä. Mi ca ji̱ yɛn thi̱n ca jɛ nhɔakä jɛn ɣöö ba ji̱ lony. Ɣöö kɛ ni dee thi̱n wɛn ɛmɔni näk kɛ na. Jɔw bec bec ku kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ jɛn kui̱ duëël pay nyuɔth yɛ mɔni mi cɔal i̱ Blue House ɔni. Cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ca bodyguard ni Riek Machar ca kɛ yiɛn thi̱n kɛ kɔr gua̱a̱th ëëdan. Ti kɛ pɛth da̱ŋ bäkɛl bäni. Ramdan ci yiëëdɛ cɛ jiɛɛn ɛ Lieutenant Colonel Luka. Ci yiëëdɛ cɛ jiɛɛn, kä dhɔr deni, kä Tiger Division. Dhɔr dan ɛn la deni la ka yian kɛ thi̱n. La cɔal, kɛ jɛ bän ɣöö Tiger Division cɔal i̱ Jamus Cell kiɛ Jamus Prison. Wa jɛn kɛ cäŋ kä ŋuan ɛn walɛ, cir mɛn cäŋ kä ŋuan ca lat nɔ kɛ Thursday. Wa jɛn ca jɛ woc duel yɛn ɛmɛ naan ca lat thi̱n. Wa tëë duel diɛn mi ca lat thi̱n mi duel mi lɛt ciɛ gɔaa. La gua̱th mi ca lat kä under house arrest thi̱n. Wa gua̱th ɛmɔ jɛn gua̱a̱r dan wi̱i̱ yiëëdɛ wëë jiɛn thi̱n. Luka yiëëdɛ cɛ jiɛn cɔal i̱ Luka Gathok Nyuɔn Rɛt. Ɛ bodyguard, piny Doctor Machar. Jɛ ramdan ɛn ci yiëëdɛ cɛ jiɛn. Duɔ̱p ɛ li̱w ɛ jɛ, ka̱n kɔn ŋa̱c ɛ gɔaa. Tin ca lat nyuɔth jɛn wa jɛn ca jɛ cieŋ jiäk. Jɛn ca jɛ torture, mi cɔal i̱ torture. Dɔ̱ŋ, ca ji̱ duäc, ca ji̱ moc kɛ riɛk, dɔ̱ŋ ca ji̱ pi̱em, moc kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱t der li̱w kɛ kɛ. Ca ji̱ pen kuän, ca ji̱ pen pi̱w tin kɔn der math. Any type of torture dan dee torture kɛ jɛ kɔ bi puɔ̱ny bɛ bɛc. Kɔ jɛn ɛ bodyguard. Ŋäc kɔn ɔ pany dee jɛ dhil cieŋ jiäk ni tin kɔn tin la ja̱a̱ŋ. Kɔ ŋäc kɛn a gɔaa ɛn ɣöö ram ɛmɛ, ram ɛmɔ mi te ni jɛn kɔ Riek Machar thilɛ position. Mɛn i̱ diaal kɔ̱kiɛn kɔn in thil position kä ca ji̱ yiɛn. Kɛ ji̱n members ni jɛn kä kumɛ Kiir mɛ, kumɛ Doctor Riek Machar. Ɛ kä ca ji̱ kɛp. Ɛ kɛn i̱ ti kɔn la ja̱a̱ŋ ci mɛ la kɔn a liŋ ɛn ɣöö ji̱ National Security Force tin te rɛy wec kä Juba la kɛp kɛn i̱ kɛn naŋ gua̱a̱th mi col col ba ji̱ wä thiec thi̱n. Mi kɛn guic ɛn ɣöö ti kɛ duer i̱ yɔ kiɛ dɔ̱ŋ tëëkɛ ram mi mɔ mi ci dɔ̱ŋ cia lɛ gua̱c ɛ wen ɛmɔni. Ɛ wa jɛ ram ɛ bɛ ji̱ wä torture. Kɛ jɔw mi ca lat lo̱ŋ ɛ wa Nuääri kɛn i̱ kɔn dɔ̱ŋ ku Nuääri kiɛn kukɛ torture bä. Ɛnɔnɔ. A cɛ mëë cia liŋ kɛ kɔr juɔkä mëë ca̱ŋ ɛ. Ɛn ɣöö tëëkɛ ni da̱ŋ rɛw ti ca kɛp ca kɛ suspect ɛn ɣöö kɛn kɛ ji̱ kumɛ SPLA-IO. Cua ni da̱ŋ rɛw tɔ̱tɔ̱ ni kiɛ diɔ̱k kɛ naŋ diɔ̱k cua kɛ kɛp. Mɛn ni kɛn kɛ cay gua̱a̱th mɛ mɛth kɛ cay thi̱n. Gat kɛl wa wen jɛn kɛ kuën bäni jiɛn ɛ wi̱c dɔ̱diɛn. Ɛn wen ɛmɔni wa jɛn cua kɛp kɛl kɛ kɛn gat ti kɔ̱kiɛn tɔ̱ni. Kɔ jɛn ɛ wa new face. Ɛn wen ɛmɔni cua kɛ wee kɛn ka̱n kɛ duec bat ca kɛ naŋ guäthni ti go̱o̱l wa lɔ wä thiec thi̱n. Mɛn mɔ wa ca kɔ luny. Ɛ mëë ci kɛn ɛ bi jek kɛ juak ca la do̱ ram kɛl mi la Nuäär mi tekɛ Tiger Division. Nuäär mɔni ɛ jɛ ram ɛ da̱a̱n ɛn a mɛn jak nɛ tɔk ɣöö ba kɛ kɛp. Kɛn ɛ tɔ pa̱nykiɛn kɛ Nuääri ku kɛ Nuäärikiɛn ku kɛn ɛ la guany ɛ lo̱ nɛ kɛ Nuäärikiɛn. Nɔ la jiök kɛn ja̱a̱ŋ bikɛ na wä kɛp kɛ ji̱ national security. Kä kɛ Nuäär pa̱nykiɛn. Yɔ mi ci ben yɔ kulɛ ben wä go̱o̱ri thar bi bi jek ɛn ɣöö gul a Nuäär mi naan wä ji̱ yiɛn. Ba yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö Nuäär wä ji̱ yiɛn ɣöö ni jɛ ramdan gul go̱o̱r ɣöö wee ji̱ näk. Nuääri kä Nuääri ci ka riɛk kamnikiɛn. Mi guic ji̱ ɛn ɣöö ji̱ ram mɔ cuŋ kɛɛl kɛ Riek Machar dhän kä ca ji̱ kɛp ɛ kɛn. Bi kɛn dhil moc kɛ riɛk nyuɔ̱th ji̱ mɛn dee kɛn nyuɔ̱th i̱ la kɛn. Bi kɛn i̱ torture. Ɣöö nɛmɛ, duŋ Luka gat thok nyuɔ̱ɔ̱n rɛ̈t ɛmɛ, jɛn wa mi bec bec ɛlɔ̱ŋ. Bɛ ti ŋuan lɔ̱ŋ bɛ kɛ yar rɛy kumɛ kä dɛ puɔ̱nydɛ Kiir Mayardit. Cäŋ ni mɛn ka̱n duɔ̱ɔ̱p dan li̱w ɛ jɛ ka̱n ɛ ŋa̱c ban mɛn ca lat ɛlɔ̱ŋ ci mi pay la̱r yɛ. Wa jɛn ca jɛ torture ka̱n ɛ nhök ɛ derɛ math kɛ pi̱w. Ka̱n ɛ nhök ɛ dee jɛ naŋ duel wal, but jɛn wa ca yuɔr ni jɛ duel, jɛn gua̱th dan wä yiër ɛ wä jiɛn than diɛw jɛ di jɛn thur ni kɛn di jɛn kɛ ji̱ kɔn nac. Lia̱a̱ Luka, riɛk mi di̱i̱t, ci riɛk mi tɔt. You know, ɛn mi li̱w kɛ jɛ mɛ, li̱wɛ kɛ kɔc, duŋ kä kumɛ SPLA-IO, kä li̱wɛ kɛ kɔc kä jɛn ɛ Nuäär. Wa mi ji̱ ram mi mɔ mi cuŋ kɛɛl kɛ Riek Machar, lo̱k kä Kiir. A lo̱k kä bä mɛn Nuäär in kɔn tin te kɛɛl kɛ Kiir. So mi ca ji̱ jek kɛ kɛn, ca ji̱ bi pälikä. Unless mi dɔ̱ŋ lɛl a tekɛ ciɛ muɔ̱ɔ̱r te kɛɛl kɛ kɛ. But otherwise, ci kɛn bi pälikä mi thilɛ ji̱ ram kɛɛl mi dɔ̱ŋ ŋäci. So lia̱a̱ li̱w kɛ jɛ mɛn ram mɔ mi la loyal kä Riek Machar Teny. Kä pay yɛn a te niɛn pɛth bakɛl cɛ nyuɔth ɛn ɣöö inside Blue House ɛmɔ. Rɛy duëël ɛmɔ mi nɛn jɛn ɛmɔ cɔal duëël ɛ yiëlɔ. Ti lia̱a̱ tëë thi̱n. Duëël ɛmɔ puɔ̱nydɛ wa tekɛ thi̱n diɛw ca tɛt bɔ tëë ni kɛ duël piny. Tëë ni kɛ duël ti wä piny ni piny muɔ̱ɔ̱n. Guäth cuɔl cuɔl ti ca jɛ nɛn thi̱n. Ca raan ca jɛ nɛn thi̱n. Ba ji̱ la̱t dhil la̱t jiäk ɛlɔ̱ŋ. As long as ji̱n thilɛ ji̱ power, bi kɛn dhil yar. Mi cop rɛydɛ bi ŋa̱c ɛn ɣöö ca kam yɛn ɛ Kuoth Nhial. Jɛn ɣöö bi li̱w kiɛ bi tekɛ bec. A kä mi ca ji̱ lɛ yiɛn bä kä jɛn Tiger Division, prisoner dan la dhɔ di̱i̱ni, a kɛn a torture bä kɛ wäär. So nɛmɛ riɛk mi ci tuɔɔk dee kɔn lar ɛn ɣöö a jiath lɔaac kä Nuäär diaal, kä a jiath lɔaac kä Doctor Riek Machar, a kɔ ca ram kɛl mi la bodyguard ɛ, ca jɛ wä torture gua̱a̱th ëë ca kɛ yiɛn thi̱n mëëdan. Ɛ riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Bia cu ŋa̱c ɛn ɣöö Riek Machar ca jɛ nyiɛ lɔrä baaŋ kɛnɛ nɛy ti kɔn ya yiɛn kɛɛl. Yan kɛ kɛ ko̱ kɛn kɛ protector Nuääri. They are paying the price, the highest price, ko̱ kɛn kɛ Nuääri, ti gaŋ tëk Nuääri. Ci Luka cɛ di li̱w lɔrä baaŋ mi ciɛ ɣöö ram kɛl mi cuŋ kɛɛl kɛ Riek Machar. Kɛ kɔr run ti ŋuan canɛ nɛn, Nuääri rut kɛn ti bɛc bɛɛc. Nuääri na̱k kɛ kɛ, kapkɛ kɛ lɔrä baaŋ, ca ji̱ jek kɛ wäär, ba ji̱ näk, ca ji̱ gua̱thdan ji̱ thi̱n ba ji̱ luɛŋ. Kä jɛn ɔ bi lar ni ɣöö cuŋ kɛɛl kɛ Kiir Mayardit. Nɛy tin kɔn in la serve tet kɛ Kiir Mayardit kɛ nɛy tin kɔn tin tekɛ, dee kɔn la nɛy kɔn in tekɛ rank, kiɛ tekɛ position ti di̱t. Mi ji̱ ram mi ordinary person mi thil luaŋ, thil power, ca iŋäc ɛn ɣöö ji̱n ŋa. So ji̱n ci dee survived. So ram ku survive kä kumɛ Kiir Mayardit ɛn te di ni ram mi mɔ mi tekɛ position. Mi ce̱tkɛ nɛmɛ lia̱a̱ lukä a jath luaak ci mi gua̱a̱ jiäkä ci rɔɔdɛ dee continue rɛy wec kä South Sudan. So jɔw mɛ dee yɛn a liŋ ɛnɔnɔ. Banɛ dhil ŋa̱c ɛn ɣöö rik ŋuankɛ ba dee kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Mi tɔt bä lar ɔ kɛ kui̱ Mayom County kɛ riɛkdan ci tuɔɔk thi̱n. Ca lat ɣöö nɛɛrɛ ɣöö cikɛ li̱w. Kɛ nɛy diɔ̱k ti tekɛ buɔ̱ɔ̱t nɔ. Gua̱th mɔ ci buɔ̱n da̱ŋ rɛw te ŋuɛni. Cikɛ nyieny thi̱n mɛn tɛɛr kɛnɛ wa kɛn tëë gua̱l kɛn ŋa̱r thi̱n ɛn cikɛ cu gua̱c thi̱n wɛn mɔn. Ci rɔ̱diɛn da̱a̱k kä rɛw jɛn gua̱dan tuɔɔk riɛk thi̱n. Ci nɛy da̱ŋ rɛw ci cu li̱w both side, ram kɛl kui̱ ram kɛl kui̱ ɛmɛ. Kɛ ram kɛ nɛy diɔ̱k tekɛ buɔ̱ɔ̱t kɛ jɔwdan ca lat kɛ jɛ, which mean that nɛy rɛw cikɛ li̱w, ram kɛl tekɛ buɔ̱ɔ̱t kɛ jɔwdan ca lat kɛ jɛ. So ni mɛ derɛ gua̱a̱n wä dee yɛn liŋ kɛ ta̱a̱dan cɛ ben kɛ jɛ. Canɛ liŋ ɛ gua̱a̱n wä kumɛ SPLA-IO mi ruac kɛ Doctor Riek Machar. Ɛn wä kɛn cakɛ pɛr kɛ kumɛ Kiir Mayardit kä Morobo, Central Equatoria. Kɛn ca rɔ̱diɛn gaŋ, ci kɛn kumɛ Kiir Mayardit ci kɛn ɛ juɔc jɔk. Nɔ cɛ tekɛ li̱th bäni, but kɛn pek di̱t kɛn kɛ lat, kɛ lat ni jɛn wä nɛ wärä wä kɛn ikɔn ca nɛ kɛ rɛy ko̱r mɔ. Kɛn ji̱ buɔ̱n kɛn kɛ lat. Colonel Lam Gabriel cɛ lat wä ci ko̱r mɔ cɛ tuɔɔk. Kɛn i̱ ci kumɛ SSPDF ca kɛ jak. Lo wä kɛn guäth tin kɔn tin kumɛ SPLA-IO tekɛ thi̱n wä kɛn ɛ go̱r. Wa ci kɛn kumɛ SPLA-IO ci kɛn cu wä thia̱a̱ŋ piny. Cu ko̱r mɛ yu tuɔɔk i̱ wa yu juɔc jɔk kɛ jɔwdan ca lat. Mi ruac kɔn kɛ kui̱ mal kä right now kɔn i̱ ti̱ti̱ ɛn ɣöö mal bɛ ben i̱di. Let's see. Let's be honest ɛn ɣöö mal bɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱pädiɛn. Kä ji̱ mal derɛ ben i̱di. When ca ji̱ käm cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Nɔ ca käm cuɔ̱ɔ̱ŋdä. Ca ni raan ca jɛ käm cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Mɛn derɛ tëk kɛ jɛ. Mal cɛ bi ben gua̱a̱th mi yan kɛ kua̱r yan kɛ thi̱n. Mal cɛ bi ben kɛ ko̱r. But ti kɔn kɛ turning point. Mi ca raan ca jɛ käp. Cikɛ yiɛn danɛ ca yiɛn Doctor Riek Machar kɛn ti kɔn ti la nɛ tin kɔn ti kɛ kɛɛl puɔ̱t ka̱a̱ŋni. Kä ba raan ba jɛ wä torture. Ɛŋu mi ŋot jɔ̱ɔ̱r in te di ni mi guiɛn ɛmɔ? Tëë mal mi lɛl ŋot jɔ̱ɔ̱r, thilɛ mal. Jɔɔcɛ gua̱a̱n ɣöö ci mal cɛ thil. But mi wëë wä continue nɔnɔ kɛ lat ɛmɔ. Ɛn ɣöö bi kum bɛ raan ɛ jekɛ kä ji̱ SPLA-IO kɛn ɛ ti lo̱kɛ kɛ. Thil a ji̱ opposition. Nɔ kä bi kɛn ɛ kɛ bi kɛn ɛ wä la̱t ɛ jiäk. Tëë mi la lar kɛn ɣöö ji̱n ɛ ci raan ci dee cieŋ kɛ gua̱a̱th bäär bɛ kɛn ɛ cɛ ji̱ wä jek. La nuth rɔɔdu. Kɛ cäŋ danɛ cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö ci ram mɔ cɛ lɛ wä tekɛ gua̱a̱th la ben jɛ lo̱ŋ kɛ ji̱. Ji̱n cu rɔɔdu a thuk kɛ ker jɛn la lat kɛn ɔnɔ. Derɛ kulɛ wä kä Nuɛri kɔn cuŋ kɛɛl kɛ Kiir. Cuarɛ gat mɛn kun jakɔ bikɛ continue li̱wkɛ. Kɛ riɛmdun, by the way, dee ni guic ɛn ɣöö i̱ yuar, dee la riɛn näk in ram imɔ, mi dɔ̱ŋ la gua̱n tɛɛru, but a dämuɔɔr. You never know. Dämuɔɔr mɛ jɛn ramdan dee ji̱ wä kɛn run. Ce̱tkɛ mɛn tämɛ lo̱kɛ Nuɛr White Army, Nuɛr in kɔn in te kɛɛl kɛ Kiir Mayardit. Kä mëëdan kɛ 2013, mëë ci ko̱r mëë cɛ tuɔɔk thil ram mi ca päl. Cu naath cukɛ riŋ, then cu Nuɛr White Army cu kɛn a kulɛ wä luäk. Jɛn kulɛ ben kä bi na bi wec bɛ nyɔk mi gɔaa tämɛ. Otherwise ciɛ ca yɛ thuk ni kɛ ram dee survive. So nɛ mɛ go̱rɛ jɛn ɔ kɔn diaal kɔl an wä dee wi̱dan dɛr cuŋkä dee kɔr car ni wä kɛ kɔn ŋa̱ni. Kɔn ci kɔn ma̱ŋ ni na ba ji̱ kɔn dhori kɔn ba kɔn bi näk. Ɛ näk dan la kɔn dan a gaŋ. So gaŋ dan kɛ ru dan ca dee jek lɛ weakness kä kɔn ni kɛ kɔn it lo̱k kɛ mal thil ni it lo̱k kɛ mal. South Sudan tëëkɛ do̱r da̱ŋ rɛw ti di̱t. Mi ja̱a̱ŋ kɛ ni ti kɔn ti la majority. Nuɛr kɛ ni ti kɔn guɔ̱r kɛ ja̱a̱ŋ kua lɔ guɔ̱r ji̱ Equatoria kɛn rest of the tribe. So mi ci rin amɔn dee kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ti kɔn kɛ lua̱ŋ. So ji̱n mi ci la dua gui̱c ɛn ɣöö kurɔ jakä ram mi tɔt, bi rɔ dua undermine ɛn ɣöö ti piny ram mɔ ti nhial, thil ram mɔ ti nhial, ni diaal ti kɛ nhial. So ji̱n mi ti kɛ do̱r bi ŋa̱c ɛn ɣöö you are very important person ɛn gua̱th ɛmɔni. But mi ci power lua̱ŋdu mɛn jiäk ɣän ɛ ku mi ci lɛ jakä ɣöö cɛ lɛ la mi jiäk. Jɛ la ji̱ kula jakä ɣöö ji̱n bi mi ci rɔɔdɛ luɔt bi jɛ la̱t. Bi nɛy kɔ̱kiɛn bikɛ cieŋ a jiäk. Kɛ guic ɛn ɣöö run ca bi luäŋ kɛ mi wuɔc kɛ gua̱th mɛni. But I can tell you, ta̱a̱du kɛl kɛ juɔ̱ɔ̱r cɛ nyuɔ̱th jɛn ɣöö kɛ ciɛ muɔr. At that time yuɔ̱th ji̱ kɛ jɛ mɔ when things cikɛ thuɔ̱k, and then derɛ mac bä derɛ ni nɛn kɛ kɛlɛ kɛn a ri̱t thar mac. So jɔw mɛ der gɔaa ɛn ɣöö dee kɔn liŋ canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Yɛn Nuääri kɔn i̱ thia̱a̱ yɛn lo̱k Nuääri. A ti nakä Nuääri cua guic ɛn ɣöö mi gɔaa kä yɛ. Riɛm Nuääri la ciötdɛ la na la ka̱c cɔɔlɛ. Cäŋ ciɛ dee jek ɛn walɛ ni ɣöö ŋu mi tuɔɔk kiɛ ŋu mi bec. Ala gua̱a̱th ti nhiam kui̱ kɔn diaal la duɔ la rɔɔdɛ wi̱i̱ a lɛl ri̱t rɔɔdɛ. A kan ni gɛk banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ South Sudan ɣöö bɛ tekɛ mal right now. Bɛ dhil tuɔɔk kä Nuääri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Mo Ja̱a̱ŋ wä kɛn wä continue näk kɛ Nuääri wä kɛn kɛ torture ci mi cikɛ lukac kɛn näk kɛ tämɛ. Kɛn näk kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk mi ci ɣɔt lut. Thilɛ mal mi bi ben. But mi ci both side ci kɛn mal ci kɛn nhɔk ci kɛ dee lar nɔ Nuäär kɛn ti kɔn kɛn ti nhiam ti nhɔk mal loŋ anywhere mi ci kɔn wä kɔn. But Nuäär jek tek kɛ top, this Nuäär are the peacemaker always. Nɔ ci kɛ riɛk ci kɛn a lät. But look kɛ ram mi jiääk mi lɛn mi ci rɔɔdɛ lut. Ɛ kɛn a go̱r nɔ bikɛ nyieny kɛ ram mɔ jɛn ta̱a̱ da̱a̱n ti thi̱n. Ci Nuäär ci dee mi cäŋ a jiääk a cäŋ a gat mi tɔɔt bä ŋot a bä dee yɛn gak kä dee yɛn nyieny. So nɛ mɛ mi ŋa̱ckɛ jɛ juɔ̱ɔ̱r i̱ kɛn do̱rdiɛn ɛ kɛp cuɔ̱ŋ nɔ Nuääri cä ja go̱r nɔ ba jɛ kuɛth. Ɛn ɣöö bi Nuäär bi kuɛth ŋäth ɛn ɣöö ci rɔɔdu kuɛth riɛk bia dhil gaak cäŋ lɛl ji̱ lɛl a ŋu bä cäŋ lɛl ji̱ lɛl a ram mi mɔ mi jiäk dunɛ kä ji̱ la jiök a wer ket nyiŋ tɔ̱tɔ̱. So la ko̱l a tuɔɔk. So mi nɛn yɛn Nuääri gaŋ kɛ rɔ̱diɛn ɛ tämɛ Nuääri ɛnɔ ci ɣöö kɛn ci kɛn mal ci kɛn nhɔk kɛn mal but kɛn caŋ a kɛ jiäk. Kua lɛ la jiök ɛn ɣöö ɛ yɛ i̱ cuardun gaŋ, do not defend yourself. Why? Self defense everywhere. Dee raan dee rɔɔdɛ gaŋ kɛ threat mi dee tek dee jɛ bath. Nɛ i̱ dee päl yɛ ko̱ ɛn ca jiök i̱ to̱ ji̱n ɛŋu mi ci rɔɔdu gaŋ a jɛ a ji̱n ci rɔɔdu gaŋ ci mi la Nuääri a lat i̱ yɛn mi ci nɛ jiök ɛn ɣöö i̱ dee ni kɛ ɣöö baŋ dee ni bikɛ ɣöö baŋ adee. Ŋäc yɛn diaal ɛn ɣöö mi kuany kɛ kuaŋ cuɔr a lɛ kɛnɛ wut cɔal kɛ mɛ Johnson Olony ɣöö ba mɛ Nyuɔr ba kɔ kɛ full stop. Let's not lie to ourselves ɛn ɣöö kɛnɛ tuɔɔk cɛ tuɔɔk. That is why ti ko̱r thi̱n walɛ. So jɔw mɛ mi dee go̱r ɛn ɣöö dee nyuak yɛ kɛɛl. Duŋ Upper Nile ŋot ɛ thilɛ kɔn update kɛ kui̱dɛ, maybe later kiɛ yɔ banɛ jɛ jek mi daan lɛ rɔɔdɛ. But right now ɛ jɛn sad news ɛ daan can liŋ ɛn ɛmɛ. Ɛni ɛ dämandan kä gat Nuääri ni Luka a tɔ̱c kɛ mal. Gua̱n mi ci gua̱n jiäkni cɛ jiɛɛdɛ cɛ jɛ bath. Lieutenant Colonel Luka Gathok Nyuɔn Rɛt, ram kɛl mi la bodyguard kä First Vice President Doctor Riek Machar ca yiëëdɛ ca jɛ bath rɛy wi̱i̱ kä Juba kä Tiger Division Prison. Jɛn gua̱th dan wi̱i̱ yiëëdɛ wëë li̱w thi̱n. Kualɛ lat tɛk kɛ cäŋ kä ŋuan nɛ mɔ ciɛ mani kä juɔk. Diɛw jɛ cäŋ 13 kä pay bi ŋuan walɛ ruɔ̱n 2025 ban mi tëëk kɛ cäŋ lɔ̱diɛn kanɛ kɔn ŋa̱c ba jɛ ŋa̱c ni jɛn mɔni ɛn ɛ jɛ luac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛni Kuoth Nhial ti kɛl kɛ ciɛ mani ji̱ dhuaariɛn ɛ mɛni kɔn ɛn dɔ̱ŋ thiek kɛ jɛ. Ɛn bia tekɛ mal, bye bye.